siarad teledu. Diolch yn fawr iawn. Pan o'n i'n yr ysgol, athrawon ffantastig gyda fi. Ac oedd un athrawes gyda fi o'r enw Mrs Bradley, ac oedd hi'n dysgu Saesneg i fi. Ac oedd hi'n caru Mrs Bradley, oedd hi'n wych, ac oedd hi'n ysbrydoli fi, dyna'r gair. Gobeithio bod rhywun gyda chi yn eich bywyd yn ysbrydoli chi. Ti'n gorfod gweithio fel mewn tîm. Chi'n gorfod gweithio gyda'r gilydd. Mae angen dipyn o griw arnoch chi. Mae angen dyn camera, dyn neu fenyw sy'n gallu trin y camera. Mae angen, beth arall? Mae angen person arall sydd gyda microffon. Mae angen, falle bod chi angen rhywun sy'n mynd i helpu chi benderfynu beth chi'n mynd i ffilmio. A wedyn, chi'n dod nôl ar holl ddeunydd chi wedi ffilmio, a chi'n gofod torri'r lluniau at ei gilydd a creu rhaglen. Felly mae angen lot o bobl. Pan ti'n gweithio, oedd ti'n siarad Cymraeg? Ydw. Achos ni'n gweithio ar rhaglenni i S4C, rhaglenni Cymraeg yw nhw, felly di gorfod medru siarad Cymraeg, a pan ni allan yn ffilmio, ni'n siarad Cymraeg gyda'n gilydd. Felly mae'n bwysig i chi sylweddoli, os chi'n gweithio yn byd teledu, chi'n gallu siarad Cymraeg. Ie, chi'n gallu siarad Cymraeg ardderchog. Felly mae hyn i ti. O, beth yw Oedd hwn? yn cwyw Cymraeg. Nawr oedd ti'n gwan o cwyw Cymraeg a sgolgan mae Cymraeg yn y bolwyd. Bore da a chroeso i newyddion heno. Heddiw mae gen i cyflwyniad gyda Rachel Evans. Helo, nawr chi llawer iawn o rhaglenni, 400 awr o dyledu bob blwyddyn. A mae 230 o staff. Mae'n gwmni mawr lle mae lot o weithgareddau, lot o ddigwyddiadau, lot o waith caled yn mynd lan.